দেরিতে হলেও তিপ্রা মথা দল আসন্ন তিস্তর পঞ্চায়েত নির্বাচনকে সামনে রেখে প্রচারে ব্যস্ত হয়েছে। রবিবার বিকেল 5টা 30 মিনিটে গোলাঘাটি বাজারে মিছিল সংগঠিত করে তিপ্রা মথা দল। গোলাঘাটি পঞ্চায়েতের তিপ্রা মথা মনোনীত প্রার্থীদের নিয়ে এই মিছিল গোলাঘাটি বাজারে বিভিন্ন পথ পরিক্রমা করে। মিছিলে তিপ্রা মথা দলের বলিষ্ঠ নেতা তথা সদর গোলাঘাটি বিধানসভা কেন্দ্রের বিধায়ক মানব দেববর্মা উপস্থিত ছিলেন। ছিলেন দলের শীর্ষ নেতৃত্ব জুটন দেববর্মা, রামানন্দ দেববর্মা, প্রদেশ দেববর্মা, টিটন আলী সহ আরও অন্যান্যরা। মিছিল শেষে বিধায়ক মানব দেববর্মা সংবাদ মাধ্যমের মুখোমুখি হয়ে জানান, জয়ের বিষয়ে তারা শতভাগ নিশ্চিত। জয় শুধু সময়ের অপেক্ষা মাত্র। জয়লাভ করে গোলাঘাটি পঞ্চায়েত এলাকার বিভিন্ন রাস্তা মেরামতের কাজ তারা প্রথমেই শুরু করবেন বলে জানান বিধায়ক মানব দেববর্মা। এদিনের এই মিছিলে তিপ্রা মথার কর্মী সমর্থকদের উপস্থিতি ছিল লক্ষণীয়। তাছাড়াও ইয়ুথ তিপ্রা ফেডারেশন এবং তিপ্রা উমেন ফেডারেশনের কর্মীদের উপস্থিতি ছিল লক্ষণীয়। Chwng tini chini Golaghati Gram Panchayat, chini prarthi oro jotono bachajak, bongno vote kwbai khainani chwng tini kaisa rally nohorkha, kaisa aoi khaikha. Je chini ano chini vote kwbai khaidi. Tamni hwnkhe o area o chwng nukha, aboni swkang jara panchayat chalnai rok, borok kunu mungsa khaimaya. Oroni main kamini borokni sobse muchung mankha lama. Lama eto bosor kunu mungsa khaimaya, o lama rokno thik khaidi hinwi no tini joto public rok sao ekta asajak. Tini kwplai wngkhe simi se chini Tipra Motha Bubagrani party ano chini vote kwplai khe simi se chini lama rok kaham manai hinwi asa khai borok jotono kok rwo je chwng bongno kwplai khainai. Aboni chwng tini rally khai oro chini aoimung khaimani. Chini abo paiyakho, chini nok nogo aoi khaima bo thayakho, abo next choli tongnai. Tini Golaghati o oro rally khaikha chwng bongni no vote kwplai khainai. Sir, sir, bwskangni naharmung tong bahai nwng? Bwskangni naharmung abono kwplai wngkha khe je public je naimani abono borok puron khainai. Public je naimani abono khainani uchit. Kintu agi nukjaya bagwi tini o jaga o chini jara voters tongnai rok ekta bisas bongno kwplai khai chini naharmung no chwng nanai hinwi. Hwnkhe borok goma kheno kok rijak, phaikha matano, kwplai wngkha matano, tini je public naimani lama no abono khainai.